Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 8 Zen. Nou demar avek bann gran tit sa bilten. Losean, lekonomi ble, gouvernans, fason efikas pour dirize e lazenes i senk pilye prensipal Danny Faure Foundation ki sa ansyen prezidan in lanse bomaten. Air Seychelles i dir ki pe al fer 11 son pilot aret travay an vi lenpak COVID-19 lo performans biznes sa lakonpannyen. Sa msye Franse ki'n ganny sarze pour touy son partner kot lotel Club Med in repas an kour apremidi e rapor letopsi in montre ki sa madanm ti'n ganny trangle. E dan en lot ka, lakour in dir ki se le 7 Septanm ki pou donn en desizyon lo si afidavit ki Nassim Onezime in sinyen Kenya pou ganny admet konman levidans an kour. Premye anbasader Bahrain pour Sesel in prezant son let akreditasyon avek Prezidan. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Ansyen Prezidan Danny Faure in lans son fondasyon bomaten, Danny Faure Foundation. Sa ti pandan en seremoni virtyel kot dirizan plizyer lenstitisyon rezyonal, osi byen ki enternasyonal, ti osi partaz serten mo lankourazman ek sipor. Sa levennman i koensid avek Lazournen Mondyal pour Losean ki ozordi. Sa i logo ek website ki ti ganny devwale pandan seremoni virtyel pour lans Danny Faure Foundation. Sa fondasyon i en linisyativ ki ansyen Prezidan Danny Faure li menm in vin avek e i ti ganny anrezistre le 20 Me sa lannen. I annan senk lobzektif prensipal, sa i pour promouvwar losean konman leker ble planet, pour promouvwar lekonomi ble konman prosen frontyer devlopman dirab, pour promouvwar latransparans, bon gouvernans e rann kont dan Lafrik, promouvwar bon gouvernans dan zenerasyon bann dirizan dan Lafrik e sansibiliz zenn Sesel pour adopte fason viv ki pozitif. Msye Faure i dir ki sa i bann size ki in travay lo la pandan son letan konman Prezidan e i bann ki pre avek son leker. I en bann keksoz ki, apre ki mon'n sorti State House, ki mon'n reflesir ki mannyer mon kapab kontinyen travay pour ed mon pei, me osi ki mannyer mon kapab kontinyen anmenn en kontribisyon lo nivo kontinan Lafrik e osi dan lemonn. Bon, mon'n sezi loportinite avek tou sa bann lorganizasyon enternasyonal ki mon'n travay pre avek. E se lo sa baz ki mon panse ki en tel fondasyon i a kapab fer en travay. E mon fondasyon pou konsantre lo sa bann tenm enportan. E si ou le, bann tenm ki pandan 4 an ki mon'n Prezidan, mon'n fer mon mye. Sa se kot lazenes i konsernen. Dezyenmman, an sa ki konsern leadership. Trwazyenmman, sa ki konsern gouvernans. E lo size losean e osi lo lekonomi ble. Donk sa se labaz fondasyon ki mon'n kree avek de trwa bann manm ki'n pare pour travay avek mwan, pour ki mon kapab kontinyen anmenn sa bann valer e sa bann prensip ki mon krwar ladan, o servis mon pei e o servis mon kontinan, nou kontinan e sa lemonn ki nou pe viv ladan. An se moman, sa fondasyon i annan senk manm board apard Msye Faure. Msye Faure i dir ki finansman pour sa fondasyon pou vin atraver bann progranm avek diferan lorganizasyon. Demars aprezan, se apros bann lorganizasyon ki mon annan kontak avek, me son finansman i pou an relasyon avek bann progranm. Donk, i pou bann progranm konkret. E bann progranm ki nou pou defini e nou ava sers finansman pour kapab enplimant sa bann progranm. Donk, serten bann progranm i pour Sesel, e serten bann progranm pour servi ekspertiz ki mwan mon annan, konesans ki mwan mon annan, ler mon travay avek bann lorganizasyon enternasyonal. Se lafason ki nou pou fer nou travay. Pandan sa seremoni virtyel, dirizan plizyer lenstitisyon rezyonal, osi byen ki enternasyonal, ti fer sorti bann lakonplisman Msye Faure pandan letan ki in Prezidan. Parmi i lefet ki Sesel in kapab idantifye 30% son zone eksklisiv konman zone proteze avan 2030, ki dat ki Nasyon Ini ti'n etabli. Msye Faure ti ganny nominen sanpyon pour devlopman lekonomi ble dan sesyon Linyon Afriken an 2018 e ganny pri prestizye Planetary and Leadership Award an 2019. Sa bann dirizan in byen akeyir linisyativ sa fondasyon. These causes to which the foundation will be dedicated are crucial and pressing for Africa, including the Seychelles, of course, and the world at large. I believe will benefit the Republic of Seychelles and its citizens, and at the same time contribute to the achievement of SADC objectives. But my daily mantra is no healthy planet without a healthy ocean, and the ocean's health is currently in decline. That decline is scientifically measurable through pollution levels, overfishing rates, habitat destruction, and accelerating rates of deoxygenation, acidification, and warming, with kick-on effects of dying coral, rising sea levels. It's thus that we need initiatives like the Danny Faure Foundation to get involved in the global effort to reverse the cycle of decline in which the ocean is caught. Anbasader pour sanzman klima, konservasyon, soutenabilite Pti Leta Zil e Losean, Ronnie Jumeau, in dir ki sa fondasyon i a ede gid Sesel e lezot pei, anmenmtan kontinyen fer fas avek bann defi de nos jours dan en fason egzanpler. Seychelles' peaceful transition to a new government and the state and future potential of the country's economy and welfare before the COVID-19 pandemic hit are examples to current and future leaders all the way to our mother continent, Africa, and beyond. The future state of Seychelles lies in the state of our young people, Mr Faure passionately believes. May you, former President, and your foundation long be here to help guide all Seychellois and people beyond these shores as we continue to take on the challenges of our time in a manner that continues to be an example to all nations. An se moman, sa fondasyon napa en landrwa spesifik kot i baze, me dimoun ki oule konn plis i kapab ganny lenformasyon lo son website, www.dannyfaurefoundation.org. Seremoni pour lans sa fondasyon ti osi koensid avek Lazournen Mondyal pour Losean. Pour sa lokazyon, santer e konpoziter Joe Samy ti sant son sanson Oceans and Visions, ki osi anliny avek lazanda devlopman dirab ki sa fondasyon i oule pous devan. And I praise and thank you, ocean, for the fun, the music and the joy, for the charm and the food and the air that I breathe. We praise and thank you, ocean. Air Seychelles in konfirmen ki in enform Minister Lanplwa ek Zafer Sosyal son lentansyon pour fer serten pilot aret travay. In fer sa anliny avek seksyon 51 Lalwa Lanplwa. Sa laliny aeryen nasyonal in dir dan en kominike ki in enform sa minister son lentansyon formelman depi le 18 Me, savedir mwan pase. I dir ki prenon kont lenpak finansyel anmennen par COVID-19, son bann vol ki'n redwir e bann marse touris ki son bann avyon ti deservi ki'n kontinyelman fermen, in bezwen evalye son plan resours imen pour bann pilot ki fer larout enternasyonal. Air Seychelles i dir ki in fer plizyer rankont e konsiltasyon avek bann travayer ki pe ganny afekte e i pou anvoy en lalis 11 pilot ki pe perdi zot plas kot Minister Lanplwa ek Zafer Sosyal pli tar sa semenn pour konmans prosedir redundancy. Air Seychelles in osi dir ki i pe ofer sa bann pilot bann loportinite lanplwa ki annan an se moman dan lakonpannyen konman en alternativ, e menm si zot al dan en lot travay, i dir ki sa bann pilot pou kapab gard zot license pilot pour en an e si posib renouvle zot license si performans biznes i amelyore. Sa msye Franse, 34 an, ki'n ganny sarze pour touy son partner kot lotel Club Med, in repas ankour apremidi. I pe rimann pour ankor 14 zour e i ekspekte repas ankor ankour le 22 Zen. Lekor son partner, ki osi en Franse, aze 32 an, ti ganny trouve kot sa lotel ki sitye lo zil Sainte Anne le 27 Avril sa lannen. Dapre lapolis, rezilta letopsi in montre ki sa madanm pa ti'n pann, me ti'n plito ganny trangle. Sa koup Franse ti rantre Sesel lo viza pour touris e zot vizit ti koensid avek louvertir lotel Club Med boner an Avril. Se le 7 Septanm ki Lakour pou donn en desizyon lo si afidavit ki Nassim Onezime in sinyen Kenya pou ganny admet konman levidans an kour. Sa i dan zafer ki Onezime in anmennen kont Attorney Zeneral e gouvernman dan ka kot i dir ki lafason ki i ti ganny deporte ti ilegal. Nou ava rapel ki Nassim Onezime, en Kenyan ki'n marye avek en Seselwa, ti ganny arete, deporte lo granmaten le 1 Fevriye abor en avyon IDC, akonpannyen par Depite Komisyoner Lapolis Ted Barbe e kat lezot endividi ki parmi ti annan zofisye lapolis. Onezime in anmenn son ka devan Lakour Konstitisyonnel e ozordi sa Lakour in ekout largiman sa de avoka an sa ki konsern afidavit ki Nassim in soumet dan son ka. Avoka ki pe reprezant gouvernman, Stephen Knight, i dir ki sa pa kapab ganny soumet konman levidans dan sa ka. Basil Hoareau i avoka ki pe reprezant Nassim Onezime. E largiman ki mon'n anmennen se ki wi, it's in accordance avek nou lalwa akoz in ganny sworn before public notary, Kenya, e nou lalwa ki parey lalwa Angle, i permet ki en affidavit ki'n ganny sworn before public notary in a Commonwealth jurisdiction, i kapab ganny sa ki nou dir apel Lakour i pran judicial notice of pouvwar sa dimoun before whom the affidavit was sworn. To be fair, i annan conflicting authorities Sesel lo la. E li in pe rely en pe lo sa bann local authorities. E mon pe mazinen pour dir lentansyon se zot pa anvi sa case al lo merits. Akoz mon pe mazinen pour dir letan case i antre lo merits, zot case i vreman fay. Alor zot pe esey al lo en teknikalite pour zet sa case deor. Me mwan parey mon'n dir, mon krwar fermeman pour dir sa affidavit is in accordance with the law. Nou'n rely lo sa ki nou, Order 41, Rule 12 of the Supreme Court Practice Rules of England, ki aplikab Sesel. En zonm 39 an ki reste Anse Déjeuner in ganny trouve mor, prezimen pann, ver 1 er ozordi apremidi Anse Déjeuner. Dapre lapolis, i ti ganny trouve dan montanny, anviron 200 a 300 met distans avek lakaz son manman. Lapolis i dir ki dapre son manman, son garson ti'n kit lakaz depi Dimans apremidi. Son fanmir ti raport son labsans yer ver 5 er apremidi kot kordgard Anse aux Pins e swivan sa, lapolis ti lans lapel pour li etabli kontak avek son fanmir. Lapolis pe fer lanket dan sa ka an atandan rezilta letopsi pour determin lakoz egzakt son lanmor. E dan sa ka kot en zonm 56 an ti ganny trouve mor Providence semenn pase, lapolis i dir ki rezilta letopsi ti konsistan avek ler en dimoun in pann. Premye anbasader Bahrain pour Sesel, Sheikh Khalid bin Abdullah Al Khalifa, in prezant son let akreditasyon avek Prezidan Wavel Ramkalawan kot State House bomaten. Sheikh Khalid i dir pandan son rankont avek Prezidan Ramkalawan, in ganny sans diskit lo plizyer domenn kot Sesel ek Bahrain i kapab agrandi zot relasyon, sirtou dan lendistri tourizm. We have a lot of challenges in terms of the COVID-19 which we are facing at the moment, and what's after the COVID-19. I think the economic challenges is number one, and I think there is a plan for both countries to work economically and in tourism sector. In the terms of the private sector, today I will have a meeting with the Minister of Finance, and there is a lot of topics which we're gonna discuss. There is a lot of cooperation between banks in Seychelles and banks in Bahrain. The Tourism Department and Ministry of Foreign Affairs and Tourism, I think there will be a lot of relation coming on the line. Chamber of Commerce, there will be an MOU signing in the coming future. I having actually the draft, and which we discussed it earlier, but then we will let the two Chamber of Commerce meet with each other and sign it. And that all will be coming on the pipeline in terms of bringing this relation stronger and stronger. E apre son vizit kot Prezidan Ramkalawan, Anbasader Khalid ti rankontre Vis Prezidan Ahmed Afif, i ti osi rankontre Minis Zafer Etranzer kot Mezon Keo de Quincy, e apre in al kot Minis Finans Naadir Hassan. Demen bomaten, i pou rann vizit Anbasader Kiba, apre al kot Sef Lafors Defans, Kolonel Michael Rosette, e osi responsab Lasanm Komers. Zedi, Anbasader Khalid pou rankontre Minis pour Lapes, Minis Jean-François Ferrari, Minis Lanvironnman, Flavien Joubert, e Minis pour Komers, Devika Vidot. Anbasader Khalid bin Abdullah Al Khalifa i kit Sesel Vandredi e i pou baze Abu Dhabi. Lo son kote, Minis pour Zafer Etranzer, Sylvester Radegonde, i dir akreditasyon Anbasader Bahrain pour Sesel i pou asir kontinyasyon bann lagreman ki'n ganny sinyen dan lepase e osi nouvo langazman ant le de pei. Ler Prezidan Faure ti vizit Bahrain 2 an pase, ti annan en MOU ki ti'n sinyen pour kopere dan domenn touris. An rezilta sa vizit Prezidan Faure, zot ti ofer nou en bato patrol, pti bato. So, sa i en lof ki zot in renouvle, mon krwar bato i an konstriksyon, e i kapab hand over avek nou. Me plis ki sa, nou'n diskit osi training dan domenn militer. Bahrain, parey ou konnen, i en zil parey Sesel, antoure avek lanmer. Zot konsyan bann sekirite maritim, ensidswit. So, zot pare pour donn nou en pe training pour nou militer. I annan training osi dan lezot domenn. Kooperasyon dan, nou ti a kontan, par egzanp, ki zot airline i vin, i fly Sesel. Pour konmela, nou ganny apepre 500. Anfen, pa konmela. Avan COVID ti tape, nou ti pe ganny apepre 500 Bahraini ki vizit Sesel toulezan. Nou ti a kontan war sa sif monte. E konsernan bann misyon aletranze ki'n fermen, Minis Radegonde in dir ki serten misyon aletranze in fermen parey ti'n ganny anonse avan, e i osi annan posibilite pour apwent nouvo anbasader dan serten misyon dan lefitir. Ler sa gouvernman ti vin o pouvwar an Oktob, Sesel ti annan 12 lanbasad ouswa misyon diplomatik aletranze. Nou plan se pour fer en premye fermen, fermtir trwa ki nou'n fini fermen. Lanbasad Kiba in fermen, lanbasad Sri Lanka in fermen, e nou reprezantasyon Geneva an Swis, nou'n fermen. Donk, sa lobzektif in atenn. I reste nou sa nef, e dan sa nef, pour konmela, i annan zis trwa anbasader an pos. Nou espere dan bann zour ki pe vini la, met en propozisyon avek Lasanble pour aprouv de nouvo anbasader pour nou kapab met dan sa bann lezot lanbasad. E avek sa de nouvo, i ava annan de lezot ki'n fini deza ganny apwente, ki la, ki nou ava pe, parey nou dir, redeploy zot. Donk, nou ava annan byento, disi lafen lannen, kat lanbasad ki ava annan nouvo anbasader. I a fer prezan ki nou ava annan deor apepre set anbasader, ouswa lanbasad ki ganny reprezante a nivo lanbasader. E i a reste de. E la nou a regarde koman finansman i ete. Pe probab ki nou pou kapab fer li sa lannen. E petet lannen prosenn nou a regarde si vreman nou pou kapab annan funding ranpli sa de lezot pos. En konplenan in rakont Komisyon Laverite e Rekonsilyasyon soufrans ki in pas ladan apre ki i ti ganny arete de fwa, anmennen Grand Police kot i ti ganny bate e tortire akoz i ti'n ed en prizonnyen ki ti'n sove. Peter Anta, en fermye, i dir ki ziska ozordi i ankor pe soufer e i annan bann sikatris sa tortir e bate ki in gannyen pour li dir kote sa prizonnyen ti ete, ki i dir i pa ti konnen. Sa prizonnyen ki larme ti pe rode, Lambert Lorette, ti'n vin kot li pour rod en pe manze an Oktob 1998. Sa dezyenm fwa ti pli worse ankor. Akoz mon pa konnen kot Lambert Lowe i ete, mwan. Me ou ti ankor pe soufer avek sa bann bate premye? Mon pe soufer menm kalite bate mon ti gannyen, dezyenm kou plis ankor bate. Plis ankor bate. Ler zot fini bat mwan, zot met dife anba mon lipye, met mwan dan pye zavoka, lanmen dan minot, ankor mark ankor annan lo mon lanmen. Lekor in large, in desann, in dan dife, savedir konsidere ou pou ganny malad deren tou dilon ou lavi. Tou lazournen mon annan problenm. La mon annan problenm leren. La si mon al kot dokter, la mon pou ganny papye dokter pour mon leren la. Kan mon leren i fer mal, mon pe travay menm mwan. Ki mannyer i konnen Lambert vin kot mwan, se Georges Larue ki ti anmenn li. La, me zot, ki mannyer zot ti konnen pour dir Lambert in vin kot ou? Mon pa konnen. Georges osi ti ganny arete li. Georges ti ganny, mwan ler mon ti Grand Police, i ti zis anmenn Georges Grand Police. Dezyenm fwa sa. Wi, dezyenm fwa sa. Dezyenm fwa. Georges ti dir, wi, mon ti anmenn li kot Peter Antar. La prezan mon ti dir, bon, ganny tro bokou bate, mon mok sa boul. Prezan mon dir li, ben wi, mon vin kot mwan, mon donn li en pe manze. OK. La prezan ti aret bat ou? Se tou, zot in kontinyen bat mwan zot. OK. Me selman loperasyon ti fermen le 3 Novanm par Robert Ernesta, ti pran pistol, i ti tir anler, mon krwar i ti tir son set koud bal ki ti reste dan pistol. Grand Police ti ferm lo mwan le 3 Novanm. Sa loperasyon la ti al zis pour sa 3 mwan, pour rod Lambert Lowe sa. Departman Sosyal pe finaliz rapor lo progre ki Sesel in fer pour protez bann zanfan, sirtou lo nivo partisipasyon zanfan dan lager arme. Sekreter prensipal Departman Sosyal, Linda Melanie William, in dir dan konferans lapres ki ti fer kot ICCS yer, ki Sesel i lo bon semen pour asire ki i zwenn tou son lobligasyon anba Konvansyon Nasyon Ini lo proteksyon zanfan. I dir ki lakonplisman Sesel i sirtou atraver son bann lalwa, tel ki Konstitisyon, Lalwa Zanfan e Lalwa Lanplwa, e osi bann lenstitisyon ki'n ganny kree pour asir proteksyon zanfan. Sesel ti siny proteksyon protokol, pardon, optimal lo lenplikasyon zanfan dan konfli arme an 2001, e sete an 2010 ki sa protokol ti ganny ratifye. Madanm William Melanie dir ki Konsey Minis ti aprouv sa rapor inisyal semenn pase. Sa rapor i reflekte sitiasyon Sesel, ki montre progre ki nou'n fer pour enplimant Konvansyon Drwa Zanfan e lobligasyon Sesel konman en Leta pour asire ki napa okenn zanfan ki ganny involve dan okenn sitiasyon konfli arme. E lalwa Sesel, parey nou konnen, i annan Children's Act ki osi fer provizyon pour proteksyon zanfan, e lezot diferan lalwa, par egzanp, Lalwa Lanplwa, i osi fer provizyon pour proteksyon zanfan kont okenn bann travay ki zanfan pa devret ganny angaze ladan. E Sesel osi in siny konvansyon ILO ki asire ki bann zanfan anba laz 15 an pa travay dan bann landrwa ki nou apel hazardous. E sa optional protocol i konsern plis ki mannyer SPDF, ki sel lorganizasyon militer ki ganny drwa operate dan Sesel. E parey nou konnen, i fodre ki ou annan 18 an, SPDF pa pou recruit okenn dimoun ki pa anba 18 an. E savedir SPDF konman sa lorganizasyon militer dan pei otorize, i osi i pe fer sir ki i compliant avek sa optional protocol. E dan nou rapor ki nou pe al soumet byento, nou'n fer resorti ki Sesel konman en Leta souvren, depi ler in ganny son lendepandans, zanmen in annan okenn partisipasyon dan okenn konfli ki lezot pei. I annan en polisi ki en non-aligned state. E osi sa rapor i get bann mezir ki annan an plas Sesel. Parey nou konnen, Sesel i annan Human Rights Commission ki monitor tou bann laspe bann konvansyon enternasyonal ki koz lo drwa imen. Nou annan Ombudsman, nou annan NCC, nou annan Minister menm ki get dan proteksyon zanfan. E alor nou pe raporte ki tou sa bann mezir i an plas. Linisyativ Feed a Child ki'n inisye par Msye Clifford Mondon e ki i pe enplimante an kolaborasyon avek Sosyete Lakrwa Rouz Sesel, in resevwar en lot donasyon. Sa fwa si, sete ladministrasyon e travayer sanktyer Zil Fregat ki'n donn en kargezon komodite de baz, juice, legim e fri lokal, e zot in promet pour fer sa donasyon tou le mwan pandan sa letan pandemi. Sa donasyon ti fer yer bomaten kot biro sanktyer Zil Fregat ki dan larantre Eden Island. Diri, dile, lantiy, delwil, cornflakes, biskwi, zironmon, papay e bannann i parmi sa varyete prodwi ki ladministrasyon e travayer sanktyer Zil Fregat in donn linisyativ Feed a Child oubyen Nouri en Zanfan e Sosyete Lakrwa Rouz Sesel. Sete direkter pour resours imen sanktyer Zil Fregat, Madanm Lisette Lablache, e detrwa travayer ki ti donn sa bann prodwi avek fondater linisyativ Feed a Child, Msye Clifford Mondon, e sekreter zeneral Sosyete Lakrwa Rouz Sesel, Madanm Marie-Mé Esparon. E zot in pledge ki tou le mwan zot pou fer zot kontribisyon. Bann keksoz manze, enkli legim osi. E mon pran sa loportinite osi pour remersi tou bann lezot ki pe partisipe. I annan lezot lakonpannyen osi ki'n come on board, byensir, kot zot bann staff pe get involved. E mon envit bann lezot pour zot osi vin join e ansanm nou kapab fer en gran diferans. Sa ki enportan se ki zot in rekonnet parey larestan dimoun ki'n donnen pour dir i ankor annan dimoun ki dan bezwen, i pou toultan annan dimoun ki dan bezwen. Okenn pti kontribisyon ki zot fer, zot pa pou realize, me i very important e i goes a long way. Akoz nou annan dimoun ki petet, nou pe take it for granted pour dir letan nou pe manz en lasyet manze kot nou, nou pa pe realize pour dir annan dimoun ki pe manz zis aswar, dan bomaten pa pe ganny breakfast. E sirtou kot annan zanfan i konsernen, i enportan e mon apresye sa zes nob, saritab. E byensir, parey Miss Lisette in dir, nou pe swete ki i ava premye. E mon konnen sa kolaborasyon avek Msye Mondon, Feed a Child, i enn ki pou kontinyen. E byensir, anmezir nou ale, nou pou vwar ki mannyer nou pou pli bon fason pour nou pli byen kapab asiste dan dimoun dan kominote. Anmenmtan, pran an konsiderasyon pour dir dimoun lo zot kote osi, zot bezwen prepare. Mon repete, prepare, i enportan, nou pa esper sitiasyon arive pour nou deal avek. Dan tou keksoz i annan preparasyon, annou fer li, e nou a vwar ki mannyer nou sitiasyon i ava amelyore. Bann dimoun ki volonter pour kontribye dan sa linisyativ i kapab depoz zot donasyon swa kot batiman Happy Youth Club an vil, oubyen dan bann biro ladministrasyon distrik atraver pei. E sekreter zeneral Sosyete Lakrwa Rouz Sesel i dir ki depi lannen pase zot in asiste anviron 230 fanmir, e mwan pase tousel zot in ganny 25 demann pour lasistans. Lenportans koray i topik en legzibisyon ki'n monte kot Lalyans Fransez. Sa legzibisyon in ouver ozordi, le 8 Zen, a lokazyon Lazournen Losean, e pou reste ouver pour piblik pandan sa mwan Zen antye. Bi sa legzibisyon se pour kontinyen edik dimoun lo lenportans koray dan lanvironnman marin. Losean i kouver preski trwa kar sirfas planet Later. I en sours nouritir tre enportan pour nou planet, e se atraver losean menm ki bokou i ganny zot lavi, sirtou bann dimoun lo rezyon lakot. Konman en pti leta zil, Sesel li osi depan en kantite lo lanmer. E alor, enportan ki bann losean i ganny zere dan en fason soutenab. Sa in ganny met lanfaz lo la dan en legzibisyon ki Lalyans Fransez in organize an kolaborasyon avek diferan partner. Sa legzibisyon i konsantre sirtou lo koray. Nous avons décidé, donc l'Alliance française avec l'ambassade de France, l'Institut de recherche pour le développement et le département de l'économie bleue, de monter cette exposition qui est spécifiquement sur les récifs coralliens. C'est un des sujets à aborder quand on parle des océans et c'est un sujet, je pense, très important pour les Seychelles. Vous savez l'importance qu'a le corail dans l'économie de la pêche, dans la protection des côtes. Et ce corail est mis en danger, notamment par le réchauffement climatique. Je sais que les Seychellois s'en rendent compte quotidiennement, des plages qui reculent à cause du réchauffement climatique. Dan sa legzibisyon, i annan bann poster koray e resif tre koloran ki Lenstiti pour Resers dan Devlopman in prodwi. Sa ki direktris Lalyans Fransez i dir pou fasilman atir dimoun, sirtou bann zanfan. D'abord, c'est des photos magnifiques, de voir de très, très belles photographies et un texte informatif qui explique la richesse du corail, pourquoi il faut protéger ces barrières coralliennes. Et l'exposition aura lieu du 8 au 30 juin à l'Alliance française. Toutes les écoles sont bienvenues pour prendre rendez-vous et faire une visite. Et elles auront une visite faite par un scientifique de l'Institut de recherche pour le développement. Et il y a un quiz qui est prévu pour les élèves. Donc c'est encore une fois pour mieux réfléchir à notre rapport à l'océan. Sa legzibisyon pou reste ouver pour piblik toudilon sa mwan Zen. Me dimoun ki anvi al get sa legzibisyon pou bezwen telefonnen pour ganny en lapwentman, pour evite ki en ta dimoun i vin ansanm an vi sitiasyon COVID-19. Sa legzibisyon in ouver a lokazyon Lazournen Losean le 8 Zen. Pour sa lokazyon, Lalyans Fransez in osi kontakte bann ganyan en konpetisyon lo losean ki i ti'n organize pour bann etidyan lekol, pour zot pase endividyelman pour vin sers zot pri, la ankor pour evit okenn regroupman. Lo nivo primer, ti en konpetisyon desen avek tit L'océan et moi, e pour segonder, ti en konpetisyon ekri poenm ou zistwar kourt avek tit Gagner sa vie grâce à l'océan. An tou, ti annan anviron 90 partisipan. Lo kote sports, dan lev pwa, Chairman Robert Rose pe fer son katriyenm fwa lo Komite Egzekitif Lafrik e pandan sa bann letan in fer plizyer kontribisyon anver devlopman lev pwa lo nivo lokal, osi byen pour serten pei Lafrik. Chairman Lasosyasyon Lev Pwa in ganny elekte pour en manda 4 an. Travay sa komite i pou fer sir ki zot travay avek bann pei Lafrik avek bi pou kontinyen devlop weightlifting o maksimonm. Bann ki an preparasyon pour zot vin pran par dan bann sanpyona, bann ki an preparasyon pour zot train, pour zot annan zot prop federasyon, akoz i annan bon pei Afriken napa weightlifting konman en sport. Parey Etiopi lannen prosenn i pe organiz African Youth, e federasyon travay tre pros avek zot pour zot kapab ankadre zot bann coach avek zot bann atlet pour kapab fer sa konpetisyon. Prosen konpetisyon ki pe al fer pour fer Libya, i African Youth and Junior, se Libya ki pe host. Ou konnen avek sa problenm pandemik, ou pa konnen ki sitiasyon i kapab arive. E osi, sa lannen osi, annan Commonwealth Championship osi pe ganny fer, i osi pe ganny fer dan Lenn. E osi, tousala i en preparasyon pour lannen prosenn pour Commonwealth Games ki pe fer an Manchester, Langleter. Son rol prensipal lo sa komite se pour travay avek teknik resers pour zisteman fer sir ki i azour avek devlopman sa sport. E tou resaman, Chairman Rose ti osi met son kandidatir pour pos vis-prezidan lo sa komite Lafrik. Depi lontan mon ti annan lanbisyon mon vin vis-prezidan, mon met mon kandidatir la pour vin vis-prezidan. Mon pa'n ganny elekte akoz mon fer li virtual. Mazinen mon Sesel, mon fer li, eleksyon in fer Kenya, mon pa'n nobou ale Sesel, pa ganny drwa travel pour al Kenya. Savedir mon fer li virtual, mon pa ti ekspekte mon pe ganny elekte lo virtual eleksyon koumsa, be mon krwar si mon ti laba, i ti a fer en gran lenpak pour mon kandidatir. Rose ki osi en manm aktiv egzekitiv pour tou pei Commonwealth pour weightlifting, i krwar ki son leksperyans a kapab anmenn plis pour Sesel. I anmenn en kantite benefis, akoz nou ganny kantite led avek federasyon Afriken, osi federasyon enternasyonal, in terms of lekipman. Ou pou war ler nou ouver nou gym, mon pou fer de trwa prezantasyon avek Federasyon Sesel, bann lekipman ki'n fini arive, ki nou pou prezant avek Weightlifting Sesel. E si tou i mars byen, premye konpetisyon lev pwa sa lannen i ekspekte fer an Desanm. Me antretan, sa lasosyasyon pe kontinyen demann bann dimoun pour vin zwenn sa sport. Nou pe al ouver gym la, weightlifting i ouver, savedir nou pe al konmans train pandan mwan posibilite Zilyet pour nou kapab konmans weightlifting konmsi pour ouver Sesel, akoz avan nou ti'n fermen rezon lasante. La aprezan gym pe ouver la. Anytime nou pe esey fer nou mye pour nou kapab met tou bann keksoz an plas ki lasante i rekomande pour nou kapab ouver li. E ou pou war weightlifting back to normal, e probabilite yo kekfwa nou kapab war en konpetisyon an Desanm ki nou pou organize. Nou le try nou best pour nou met tou keksoz ansanm, akoz i vreman en retar enorm pour sa sport. Konman ou konnen, nou'n retourn back zero, pa train, napa landrwa, en sport ki ou pa kapab fer li okenn par, fodre ou ganny special lasal, landrwa, bann dimoun ki fer bodybuilding pa pou accommodate weightlifting dan zot venue. Konnen, E pour nou, nou pe look forward pour nou kapab ouver nou gym e fer federasyon relanse ankor pour sa lannen 2021. Mon ti a kontan fer konnet tou bann dimoun Sesel ki enterese avek weightlifting, enterese pour join sa sport, ki nou pe al reouver nou gym e nou pe al rekomanse apartir Zilyet la pour nou reankadre sa sport, fer li vin aktiv e pour nou kapab konmans prepare pour bann konpetisyon ki pe vini. E nouvel sport in anmenn nou alafen sa bilten, annou revwar bann gran tit. Losean, lekonomi ble, gouvernans, fason efikas pour dirize e lazenes i senk pilye prensipal Danny Faure Foundation ki sa ansyen prezidan in lanse bomaten. Air Seychelles i dir i pe al fer 11 son pilot aret travay an vi lenpak COVID-19 lo performans biznes sa lakonpannyen. Sa msye Franse ki'n ganny sarze pour touy son partner kot lotel Club Med in repas an kour apremidi e rapor letopsi in montre ki sa madanm ti'n ganny trangle. E dan en lot ka, lakour in dir ki se le 7 Septanm ki pou donn en desizyon lo si afidavit ki Nassim Onezime in sinyen Kenya pou ganny admet konman levidans an kour. Premye anbasader Bahrain pour Sesel in prezant son let akreditasyon avek Prezidan. Mersi pour ou ki'n swiv sa bilten e pas en tre bonn sware pour swiv larestan progranm lo SBC.